Teruslah belajar, teruslah memantaskan diri, dan jangan pernah berhenti untuk terus berusaha. Tita Kamila. Seperti inilah transformasi terbaru dari Tita Kamila, Putri Indonesia Sulawesi Selatan tahun 2023. Tita melakukan make up serta menata rambutnya sendiri. Ia make up menggunakan Mustika Ratu Beauty Queen Series. Sekedar informasi, Tita Kamila SM lahir di Masamba pada 4 Juni tahun 1998. Ia memiliki tinggi badan 169 cm. Tita Kamila yang lahir di Masamba, Sulawesi Selatan merupakan lulusan Bachelor of Management majoring in Finance Management dari Business and Finance Institute Nitro Makassar, Sulawesi Selatan. Advokasi sosial yang sedang dijalankan oleh Tita Kamila yaitu diberi nama Social Forestry Program Sustainable Green Movement to Create a Better Living yang sudah berjalan sejak tahun 2019. Tita Kamila pernah menjadi runner-up 1 Putri Otonomi Indonesia tahun 2018 dan Putri Pariwisata Indonesia Favorit 2017. Indonesia, inikah wakilmu di ajang Miss Supranasional 2023 yang akan berlangsung di Malopolska, Poland. Good luck Tita Kamila.